Beth dwi'n mynd i'w wneud yw y deg olaf a gafa heddiw a wedyn gwneud hyn a gafa tro nesa. Reit. Fan hyn a wedyn. Chdi. Gawn ni weld os mae. Roots. Bloody roots. Cos dwi wedi gwared i'n allan. Wyrach. Na ni, dyma'r eitem olaf a gafa heddiw tan fori neu tro nesa. Waw, bendigedig o peth. Felly, a gafa heddiw achos o rwan mae'n amser I cael te a gafa canlyniad. Wel, dyna ni a gafa canlyniad. Wel, gyda diolch i'r metal detector, yr un peth dwi wedi defnyddio. Wel, dwi ddim yn gwybod sut I egluro. Of course, gwybod ohonyn nhw a nails, un bending nail, 2 nails medium, 2 nails bach, ac un a gafa y peg mwyn y cysylltu I ryw objects neu metallic objects efo'i gilydd. A wedyn mae gyda nhw funny looking peg a gafa fence neu mechanics. Dwi'n yn siŵr iawn. A hwn yw y metal rod. Waw. Dyna ni. Wel, dyma'r casgliad dwi wedi casglu a gafa heddiw. Felly, a gafa casgliad mae gennym ni 2, 4, 6, 8. Mae gennym ni 8. Dim ond drwg. Anfod cyffeillion. Hoffwn I deud, mae'n dechrau bod yn da, dim ond drwg o gwbl. Felly, hoffwn I deud, na dawr llawen I chdi, a blwyddyn newydd dda, mae 2016 yn blwyddyn go iawn mae'n rhaid I fi deud. Ond o wel, wela chdi wedyn, nes ymlaen. Ta-ta.